Муридзабин абун цӀар ругищинав чи мурид вукӀунаро, бищунай бичӀчӀизе харж буго. Гьал дица къваб хедиц кида кӀваб жо дун херав чи вуго. Жакъа метер рукӀунзе бегьула. Дида хадур рачӀарги рукӀин, иншаллагь рахман, нужеда лъай, нужеда бичӀчӀа, нужер муридзаб рукӀин бокьун батани, нуж нужер рамка цӀуни. Гьаб устарас бихьизабура. ГьечӀони, цӀар букӀунаха муридасул. Гъо муракъаб ккарав чияс бицана гьас. Гъодинал гӀемер руго, гъо цо гъо гури гъор ругел. Чанги руго гъодинал гъо. Дида лъала, лъабго чи лъала дида, дир устар, Месез МухӀаммад изну кьурун мас гьагъогун барщарал. Гъоб изну жедехъе кьезе букӀараб букӀанила гъобин абун. Гьел чагӀи муракъаб ккарав чагӀи рукӀана. Лъабго чи дида лъала. Жинихъ кьезе букӀар кколеб букӀанила, бачӀунеб кколеб букӀанила гъоб, гъосухъ анила гъоб, кьунила гъоб, гъосие що бахъараб. Лъихъуз гъоби лъаларо, гьагъадин муракъаб ккарав гьединаг рукӀунел. Гьезул кӀиго хван жакъай цо чӀагоги вуго. Гъо цинги гъодинлъидал, цоги дир лъалеб жо буго тӀарикъат дун ккараб заманалда, ну, цӀияв чӀукӀинаша. Гьанже цинги гьаб муракъаб ругел чагӀиха, рукӀан гъор кицар хилер гъозда, гьагъар чагӀаз хӀалаан, цо кутакалда кашф бугелъул, цо кутакалда цо гьадинаб жо хӀалаан гьагъаз. Дида гьагъ жо лъалаан, гьагъаз ложин жо рукӀин. БатӀа цӀаларги вугинчӀо гъо заманалда, цӀалги вугинчӀо дир гӀилмуги, ракӀалъеги вугинчӀо, тӀарикъат ккарав цӀияв чи вугьун, жив дир пикри яхъан балар масазухъ, дида лъалаан дигоха, гьагъаз ложин рукӀин. Гьаб дир сорхуз лъалароан, гьагъаз гӀажаб лъагъутӀулан гъо. Гьедина бицазе бождиг бегьулароха. Гьединал чагӀи рукӀуна. Цоги бицине жо мисал. Цо дир мурид дица гъодин гьадин ккола гъозу иш гьажи. Масала, доре нуца суал кьезе бегьула, гъодин ишещил муракъи малъар. Ва кин малъиларил, гъоба жан цо хӀикматги буго Аллагьасул. Дида лъалиги буго, дида лъалиги дагьабищ гьаб букӀинеб? Малъиялъул буго дица гьаб бугеб. Цинги масала, лъикӀ цо исин щив цӀалулев вугони, гьав чиха, студент, ва гъоси къиматалъ гьечӀо, гъо тӀаде вахъин гьечӀо щиваби, цӀалулев вугелъул. Вахъан цӀалунан щван депонги. Гьанжецин я къонзе ккоани, гъоб жо хос хвезабизе ккоани, гьанже гӀайиб лъида бугеб? Эб кида букӀун гури гъоб. Элъина кецалил мисал бугури, алда заманалда цинги Аллагьасе гӀибадат букӀараб Иблис къосанду ахиралда. Доб Аллагьас гьаларгун щукӀараб, доб къосараб букӀин. Бихьул досу тумигуз жиб къодечӀезегӀан. Доле китӀосуйс мисал. Гьанже долав чи гьев муридасда дихъ цӀадихъ гӀемер хьолев цо мурид вукӀана, лъикӀ дал цинги алзикарги гьарулев, камилав лъикӀав мурид вукӀана дир гьев чи. Гьаруна, гьаруна, мура хӀалтӀана, кьуна, хисана, вахана. Муракъаби лъугьан малъана ханчасде, цо заманалав чи, гьанже гьасда цинги иза-изан дидасгури гӀадамаздасан нижер хабар рагӀула. Дида гьикъул гӀемерча гьикъул букӀуна цин гъоб, гьал сеансал гьаризе, дара-мараби гьарулел, гьелги гӀемерисел огин абиларо, гӀемерисел гӀадамал масали кквел рукӀуна. Дица гъозие, гьанже гъозие къварана жо кӀибитӀ лобо гъавурна хабар, гьанже гъозие абулцин дур устарас изну бугищ бачӀунси тӀаде. Гъоб дару гьабизе. Гьанже къваранасе изну, вачӀун ихъ тӀарикъат босизе. Руччабиги бихьинаг батӀа рачӀун кӀол тӀарикъат, тӀарикъат тӀун бахъараб мацӀ гьанже бицун гьас, гьанже леха дица гьанже дару гьабулила, дуд мукӀунлеха, къваран изну асе гьанже. Дица гьасда абулцинги, чӀужу йикӀа бихьичи халавадул, дир кесене дида кӀезе кӀолар, дир изну гьечӀо, лъезеги гьечӀо хадур гьедин жалаз изну. Цинги гьале тӀарикъат бахъиде гьунар гьечӀо, дуда лъала худул, батӀаго чиясе кумек гьабизе гьукъар чи гьечӀо, авараг цо кабин амуго, духъа ккунище, загьир ккун, ккун гьабе халас, дурго иш буго, дида лъалароха. Иншаллагь. Гьанже гьагъадинал жал нижер кколел рагӀул чукӀан гъов, гьав дица цо мурид. Ахирал цо заман цинги гъов довехун вичи вуго цо доянха. МахӀачхъал цо чӀванди аскӀове пуланав чияс абунила, дица изну кьуна жинца сахавилин мун. Валлагь, досул цӀодорлъиялъул. Досда лъаларищ, дида досда гьанже гъоб дарвазе берищ дица досда киникъе, досда лъала буго, бихьула цо чагӀунас дица гӀадамал гьикъула бицунаб буго абулеб жо дир жаваб. Дос рес гьечӀун дица изну басизе. Гьанже гъов чи жив витӀун вачӀана. Вагь, дица абун хасинги бажарулеб бакӀ гьабине гьабине гьесде. Щиб нух абилеб? Духъ бажарулеб гьабине абун. Гьагъав рагӀиял тӀад уже гьагъав чи гьанже лъугьан дараби гьаризе, дида аскӀове дасаса цо чанго чӀвачӀун гӀарза, пуланав чияс гьадин гьабунила. РекӀине машина битӀанила, кигӀан щиб ккуна, щиб гьабунила, гьалиаса ккуна чи гӀарза дас. Дов чи дидас къотӀан тӀокӀав. Ну, цо чанго цо лъабуни, цо мати бищуна дида жинги дов вихьичӀо. Уже гьанже гьесул мисал щиб ккараб, жинцаго рекӀиялъ бецун, бакъазабун, бижалде буссинабун, ци хӀадураб хер, ахирал цинги гъунцӀан бухӀа чиясул мисал ккола гьесул. Гьанже щиб ккараб тӀарикъаталъ? ТӀарикъаталъ гьес гьединан букӀарищ малъула бугеб, малъун букӀар дица мисалалъе. Гьеб нужедаго бараб жо буго, дида бараб жо гуро, дун гуресеха, устарас бараб жо гьеб гуро. Устарас кӀелагъала хабецин хӀалтӀуги вугун рукӀун, гъо лъикӀ рукӀун муридзаби ругин маса. Щолоре, гьанже уже хисула, кинал гуроха. Кинал гуро, цо-цоял. Гъодиниязда цинги нахъе ккеги бегьиларо, гъодиниялъ лъазе ккела, мурид ин ккола мурид гӀадин. Цинги гьитӀина нигӀмат гуро жакъа нилъехъе щиб бугеб жо. ГьечӀо, гьечӀо. Гьеб буго, нилъер Аллагь, Аллагьалъул гъоб алифалъул, ламалъулги десуе ракӀалъун гьабун нилъер МухӀаммад бицана, лас бицана нилъер гъоб. Гьеб буго нилъер малъулеб бугеб жо. Гьале Аллагь гурищ нужеда, релъа Аллагь бачӀин гурищ малъулеб бугеб. Ан тӀокӀаб щиб къварараб? Ил нужеда бараб кинаб гӀежо.